Bon dia, nos a wòrdu notifiká siman pasá, djaweps en prinsipio, ku nan a haya petróleo na kosta. Promé ku esei nos tabata sa si ku tabata tin petróleo den awanan di Karibe. Nos a manda diferente bia avion di Kustwacht pa wak si nan por wak algu. Pero tur biaha nan no tabata wak nada. Dus esei a buta nos sospechá ku ya e petróleo tin mas ku 30 dia den awa, e lo bira balanan di breu. Anto esei bo no por wak, bo no por detektá, nan ta flota un meter bou di awa te ora ku nan pega na un kosta. Dus nos tabata hoping ku e no lo bin Boneiru, nos tabata deseá ku el a djis sigui su otro kaminda, anto bai den fondo di lamá. Pero tòg el a yega Boneiru, anto e ora nos a bin ku un plan di biaha pa limpiesa. Pasobra no tin plan pa kontené breu, i breu ta gewoon bo ta kontra dje. Ta balanan di un sentimeter te ku 10 sentimeter ku ta flota den un área di full oostkust, ta difísil pa bo kontené, bo no tin nada ku por want'é. Anto e ora e úniko akshon ta pa lag'é yega tera, anto pa hasi limpiesa mas pronto posibel. I tòg Boneiru tin manera suerte pasobra bo tin kantidat di 100 militar na Boneiru i mesora hasi uso di nan tambe. Sí, aktualmente nan tabata tei pa un training. Anto nos a puntra diferente voluntario kaba di djabièrnè, Stinapa tabata bezig ku puntra voluntario. Nan a tuma kontakto ku mariniers, e mariniers nan disi ku nan lo kier hasi limpi. Anto e ora ayera nos a sinta reuní wak kita e lugánan stratégiko ku por wòrdu hasi limpi, ta lugánan ku ta frekuentá dor di hende i bestia. Manera Lagun ta un area ku tin hopi bestia i hende sa bin kinan, dus e por ta un peligro. I tambe di dos, Lagun ta traha manera un funnel, dus si e ta limpi awe anto mañana e ta sushi atrobe, nos sa ku tin mas den lamá ku nos lo a antisipá. Nos tin kinan na Lagun, nos ta na Lagun, Lagun a wòrdu afektá hopi pa e parti loke bo ta yama e bala di breu. Sí, el a wòrdu afektá basta, vooral e banda links kinan, dor di e koriente ta manda tur kos. E militarnan a kana den e mangelnan, nan no a haya nada i nan no a haya un bestia, dus esei nos ta gradisí ku e no a bai asina fo'i man. E parti sùit di Boneiru tampoko? E parti sùit di Boneiru te ainda nos no a haya un report, te ainda ta e ta kore di Boka Grandi te ku Willemstoren mas o menos ta e area ku nos ta tende i ku ta wòrdu afektá. Pero tin area ku tin konsentrashon grandi i tin area ku tin konsentrashon mas chikitu men. Mas chikitu ta bo mester pensa manera tamaño di un plaka, anto e ta geplak tur kaminda riba e piedranan. Te ki dia por spera ku e trabou ta finalisá, señor Flanegin? Bon ya, e trabounan lo keda te ora ku no tin mas ta bin. Dus nos tin voluntario, dus manera mañana atrobe nos ta bolbe hasi limpia, enton despues nos ta keda monitor. Si resulta ku no tin nada mas ta biniendo e ora nos por call it off. Aserká kaba abogado, mi ta imaginá mes aki ta bira un kaso den korte pa eksigí daño, perhuisio, dañonan, e dañonan ku a wòrdu hasi dor di e bala di breu. Nos no a kontaktá niun abogado ainda, nos ta tumando samples, dus monsters, anto nos ta bai check ku Rijkswaterstaat, nan ta bai midi wak ki tipo di petróleo ta. Un, nos ke sa si e ta peligroso pa hende, si nos tin ku avisá hende pa keda leu òf landa den lamá. Aktualmente nos ta djis bisa ta kouteloso, no tochi ku bo man, i si e lamá ta keto i si ta pa plas di awa i tin petróleo den dje, no bai landra den, pasobra nos no sa kiko e ta ainda. Dus esei ta un di nan. Di dos, nan ta bai check kiko ta e footprints di e oil. Anto e ora nos por matcha ku esun di Trinidad y Tobago. Si ta asina ku ta por bisa ku ta di Trinidad y Tobago, anto e ora nos por kuminsá claim esei via Rijkswaterstaat. Ma pidi Aruba i Bonaire i Kòrsou tambe pa hasi mesun kos, i e ora nos por join huntu forsa pa bisa ku ya nos tur tres a haya mesun un petróleo di boso.